Geutanyoe damé baroe nyan kon talo prang. Geutanyoe damé baroe, geutanyoe meudamé meuseubab daripada tsunami. Kon meudamé gura-gura nyan, meudamé meuseubab tsunami. Karena dunia internasional ineuk bantu syedara geutanyoe uroe nyoe nyang teukeuna musibah tsunami. Cuma lôn tanyong ilôn, cuman barakon watée teungoh prang nyan ho teuma ureuëng nyan kon nyan ilée. Maka uroe nyoe meunan ka lheueh prang lagée nyoe ka meupeubrok nyoe meupeubrok jih kan. Harôh jih kon watée prang baroesa sama-sama berperang. Dengan santai Syekh Idris menjawab bahwa kenapa sekarang antum-antum mengajak untuk berperang? Dulunya antum ke mana? Barokon ho geutanyong lé Syekh Idris. Peue ka abéh lom u Lubruk. Jinoe ban ka damé pakat muprang lom. Mungkin pernyataan daripada Syekh Muharram Idris ini sebelum beliau menjadi Bupati Aceh Besar. Tapi kalau sudah menjadi Bupati Aceh Besar, lain lagi mungkin jawabannya. Jinoe teupakat muprang, uroe jih ho neuh, lôn bupati jinoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara lôn VI Makan, semoga saudara sehat-sehat dan baik-baik saja. Syekh Muharram Idris, dulunya sebagai Panglima GAM Aceh Raya. Pada sebuah rilis yang lalu lalang di media sosial, mengatakan bahwa damai Aceh bukan karena GAM kalah, tetapi karena adanya tsunami, di mana internasional menekankan kedua belah pihak untuk berdamai agar saudara-saudara kita di Aceh yang tertimpa musibah tsunami dapat dengan leluasa pihak internasional mengirimkan bantuan kemanusiaan. Menurut Muharram Idris, sama sekali damai Aceh bukan karena kalah, tetapi karena musibah tsunami melanda Aceh. Dan ketika damai, Syekh Idris mengatakan, banyak orang yang tidak suka dan menelpon Syekh Idris yang mengatakan tentang damai tersebut dan mengajak kembali untuk berperang. Dengan santai Syekh Idris menjawab bahwa, "Kenapa sekarang antum-antum mengajak untuk berperang? Dulunya antum ke mana?" Barokon ho geutanyong lé Syekh Idris. Peue ka abéh lom u Lubruk. Jinoe ban ka damé pakat muprang lom. Mungkin pernyataan daripada Syekh Muharram Idris ini sebelum beliau menjadi Bupati Aceh Besar. Tapi kalau sudah menjadi Bupati Aceh Besar, lain lagi mungkin jawabannya. Jinoe teupakat muprang, uroe jih ho neuh, lôn bupati jinoe. Kita lihat pernyataan selengkapnya daripada Syekh Muharram Idris. Geutanyoe damé baroe nyan kon talo prang. Geutanyoe damé baroe, geutanyoe meudamé meuseubab daripada tsunami. Kon meudamé gura-gura nyan, meudamé meuseubab tsunami. Karena dunia internasional ineuk bantu syedara geutanyoe uroe nyoe nyang teukeuna musibah tsunami. Hana jipeutamong bantuan karena nanggroe teungoh prang, didesak kedua belah pihak untuk berdamai. Jadi, kenapa harus berdamai? Karena ada perang, itu masalahnya. Di Thailand tsunami cit, tapi hana berdamai. Pakon di Thailand hana berdamai? Karena di Thailand hana prang. Di Malaysia na cit keunong tsunami sebahagian. Thailand brat. Malahan daerah peue keunoe Sri Lanka na cit keunong tsunami, kan? Aceh yang paling brat. Jadi uroe nyoe Aceh sebab berdamai itu karena tsunami. Kenapa harus berdamai? Ya karena ada perang. Itu yang masalah. Meunan lah leubeh kureueng jih. Jadi kan, meunan leubeh kureueng Teungku Muhammad ho ka gadôh. Nah, nah, Pak. Dok, dok, Syekh Muhammad tu gubernur ka beres. Ci deungoe lé. Jadi kon, lôn kalon perang nyang paling rayeuk dalam sejarah Aceh na padub-padub boh. Salah saboh jih adalah selain perang ngon Belanda, juga perang ngon Jepang, salah saboh perang rayeuk baroesa watée thon 76 sampai an thon 2005 baroe damé. Nyan teumasok rayeuk. Kemudian, pertanyaan lôn adalah, harus jih mamandum para pejuang ini istiqamah. Na ureuëng-ureuëng telepon lôn cit pakat untuk bergabung. Beureh lôn soe droen man, teuma peumimpin jih soe lôn tanyong. Jadi kon ka peujeulaih ni tu, man lôn tanyong ilôn. Cuman baroekon watèe teungoh prang nyan ho teuma ureueng nyan, kon nyan ilèe. Pakon uroe nyoe meunang ka lheueh prang lagèe nyoe ka meupeubrok nyoe meupeubrok jih kan? Harôh jih kon watèe prang baroesa sama-sama berperang. Syekh Muharram Idris dalam sebuah statement yang lalu lalang di media sosial mengatakan sudah sangat jelas bahwa damai Aceh bukan karena kalah, tetapi karena Aceh ditimpa musibah tsunami. Sepintas kita lihat nada bicara dan gaya bicara daripada Syekh Muharram Idris ini mirip dengan Ibrahim Wong kalau nadanya. Artinya, mirip dengan Baim Wong. Boleh saudara sekalian simak nada bicara Syekh Muharram Idris. Tetapi saudara sekalian, itulah pernyataan Syekh Muharram Idris terkait dengan damai Aceh bukan karena kalah berperang, tetapi karena Aceh dilanda musibah tsunami. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.